Unidade Espesiál Polísia na'in 25 remata kursu terseiru siklu, kompañia seguransa pesoál. Serimónia enserramentu kursu terseiru siklu ba Kompañia Seguransa Pesoál, CSP, hala'o iha Unidade Espesiál Polísia Bairru Pité, Dili, kinta-feira, loron 1 fulan Setembru, tinan 2022. Komandante Unidade Espesiál Polísia Orlando Gomes iha nia diskursu esplika, kursu ne'e hala'o durante fulan ida ba matéria báziku. Husi na'in 25, na'in ida la pasa. Formasaun ida-ne'e reprezenta oportunidade husi treinamentu ne'ebé nu'udar pontu prinsipál ida atu kumpre ho susesu UEP ninia funsaun. Formasaun ida-ne'e sériu no rigorozu, halo diferensa, hodi permite atu iha objetivu ida ne'ebé finál, mak Unidade Espesiál Polísia ida ne'ebé eselénsia, modernu, no iha aposta iha formasaun ba ninia membru sira, hodi halo sai di'ak liután atu tulun sosiedade ida iha ne'ebé sira hotu hakarak, maibé sira hotu hakarak hetan rekoñesimentu iha sira-nia leet ba esforsu atu forma sira-nia membru sira. Misaun CSP nian ne'e susar no perigozu liu. Tanba ne'e ninia membru sira tenke preparadu. Formasaun ne'e importante tebes ba imi hotu atu bele kumpre misaun ne'e ho seguru no ho kualidade. Formasaun ne'e remata ohin, maibé formasaun ne'e nunka remata. Tanba misaun seguransa no protesaun alta entidade sira ezije ita-ninia, presiza ita-ninia atendimentu no ita-nia dedikasaun totalmente. Vise-Ministru Interiór António Armindo iha nia diskursu hateten, governu liuhusi Ministériu Interiór hato'o parabéns ba membru sira ne'ebé konklui ona terseira kursu báziku ba CSP durante fulan ida tomak. Aleinde ne'e husu mós ba membru CSP no UEP sira transforma belun sira seluk atu bele banati tuir servisu durante ne'e. Governu mós liuhusi Ministériu Interiór hakarak fó parabéns ba ita-nia membru sira ne'ebé maka ohin konklui ona sira-nia kursu, terseira kursu ba CSP ninian. Parabéns mós ba treinadór sira ne'ebé maka dedika ona ita-boot sira-nia tempu, enerjia, kapasidade, durante fulan ida tomak, hodi hanorin ita-nia kolega sira seluk para banati tuir buat ne'ebé maka ita-boot sira halo ona durante tempu naruk, i ida-ne'e maka ita presiza. Buka ida ne'ebé maka ita hatene, maka ita presiza transforma, transfere ba ita-nia kolega sira seluk para atu nune'e bele bá banati tuir. Tuir fali, ha'u atu ko'alia uitoan ha'u lalais de'it polítika governu nian ba liuliu oitavu governu konstitusionál ne'e. Portantu, iha liuliu iha Ministériu do Interiór, ita iha buat hitu de'it maka ita mai ho konseitu ne'e klaru, katak tenke dezenvolve ita-nia ministériu ida-ne'e, mak kompostu husi ita-nia Protesaun Sivíl, Polísia Nasionál Timor-Leste, Servisu Imigrasaun, inklui mós ita-nia Diresaun Nasionál Ministériu do Interiór. Entretantu, iha serimónia enserramentu ida-ne'e partisipa mós husi Segundu Komandante Munisípiu Dili, Vise-Ministru Interiór, Komandante Sentru Formasaun Polísia Akademi, no konvidadus espesiál seluk. Reportajen Celeste de Jesus, Melania Conceição, Televizaun Timor Post.